Cabanga usemall bafethu. Usemall. Umuntu lantuza vele umuntu asuze kanje cha kwakho. Yo. Phela la eMzansi. Maybe ungathola noma izithunyana phela lapha eMzansi angeke. Ungathola noma izithu bafethu angeke. Yes madala. Serious bafethu. eMzansi. Uzosuzela yes. Izithu nje. Nangitshela. Ngathi eMzansi umuntu okunyathela nje. Unyathela unxibe ilantuza umzekelo. Unxibe isekela emhlophe. Akunyathele. Sokini. Mawundu. Manje uzonisuzela. Angeke. Hayi angeke. Yo. Angeke. Sasemzansi ngeke sibone ifanti ngendlela. Ngiyabona vela abantwana abancane ya. Yo. Asuze le moto le. Yes. Ngeke. eMzansi phela le. Yo. Nasithi izinyele indoda le. Vele. Ya, mawuhude uphethwe yisisu. Yo. Ay.